srid seg uxxam n seksu di taddart Iwaqquren. Nḥemmel ad nfares akka tagnit mi ara ilint akka tlawin neɣ lɛali tilawin timeqqranin, i wakken ad d-nagem ɣur-sent aṭas n tmusni. Yuzzel wawal ɣef yennayer d wuččiyen i tetten medden di yennayer, seksu. Am akken i wen-d-nniɣ, wagi d yiwen gar yisufar ittekkin deg sebɛa n yisufar neɣ sebɛa n yiquranen i sexdamen Imaziɣen akka di yennayer. Maca myal taddart temgarad ɣef tayeḍ, akka xalti Fazya? Nekkni wigi nxeddem-iten di yennayer, ntteddez-iten. Amek i s-neqqar, suref-iyi, xalti Fazya? Ibawen iquranen. Ibawen iquranen. Abiṣar. Nekkni wigi, wa yeqqar abiṣar, aɛraben i yeqqaren abiṣar. Nekkni neqqar ibawen iquranen. Hatah. Ibawen iquranen, wigi nekkni nxeddem-iten, cfiɣ-d i yemma amek i nxeddem, ad ɣ-d-tefk si lwaḥda, kra ad iteddez, kra ad yesseqcar. Alamma d lweqt imensi, ad ten-tger s aqessum, ad teddem ayaziḍ, yiwen uyaziḍ, ad s-teɛdel sebɛa isufar-agi i d-thedreḍ akka. Ayaziḍ n Leqbayel. Ayaziḍ n Leqbayel, ad ten-tezlu, tlata neɣ rebɛa yakk n Leqbayel. D acu, yiwen kan ma tɛedda. Suref-iyi a xalti Fazya, zik ttṛebbin akka iyuzaḍ, mačči d tuɣin i ttaɣen. Mačči d lbiɛ i ttaɣen, ttṛebga, yemma tesɛa-ten deg uxxam. Ad tezlu tlata, rebɛa. Bṣeḥ ala yiwen umi tɛeddel sebɛa isufar-agi. Ad teddem ticcert, ad ternu lkusbar, ad ternu tajujeṭṭift, ad ternu, neqqar-as janjabil, wa yeqqar-as seknejbil. Ala, seknejbil s teqbaylit, janjabil s taɛrabt. Seknejbil, ad ternu lkemmun, ad ternu ras lḥanut, ad ternu ḥebbet leḥlawa. Wigi akk llan zik. Isma xalti Fazya, i wigad i ɣ-d-ittwalin akka, isufar-agi xeddmen taddart Iwaqquren d wigi, mačči d isufar-agi iquranen. Ur nɛeddel ara wigi nniḍen, wigi nɛeddel, neggar-iten daxel uyaziḍ. Ayaziḍ-agi, wa ixeddem, wa yeggar-iten ar dagi, wa yeggar-iten kan ar lmerqa wigi. Wa yeggar-iten ar lmerqa, wa yeggar-iten s ayaziḍ. Kini cfiɣ-d yemma, ad ten-tger s ayaziḍ, asmi ara teččar ad txiḍ. Ad tger s aqessul ad yeww, asmi ara yeww, ad t-id-tekkes, ad tekkes kra lmerqa deg uqessul, ad nɣel ayaziḍ-nni ar daxel uqedduḥ, ad terwi, ad aɣ-d-tefk akk tiflut tiflut. Ad nečč qbel akk ayen nniḍen, mi nerwa nessali, ad aɣ-d-tefk tiflut tiflut deg win yesɛan leḥwal, ad d-tini sekfet-tt, ur nernu iqiḥ fell-as, ur nernu aman, ur nernu amɛic nniḍen, ur nernu, ad d-tini d ddwa. Kemmlet taqemmact-nwen, ad ken-ikcem ubeḥri, xaṭer d yennayer, yennayer-agi i d-ikeččem kullec. I d-ikeččem ṣṣeḥra, i d-ikeččem lebla, lemɛid ccer. Ur ɛniɣ, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ axxam. Tiwwura n useggas. Tiwwura n useggas. Ad ɣ-tefk winna, imir-nni, wa nniḍen, lmerqa nniḍen, win yebɣan ad yesqi, ad yesqi, aksum nniḍen, win yebɣan ad yečč, ad yečč, ma d wagi, ad t-id-nɣel ar daxel uqedduḥ. Ad t-id-nɣel, ad terwi, ad ɣ-tefk tiflut tiflut. Suref-iyi a xalti Fazya, itsemma d wagi kan, d ibawen iquranen akked isufar-agi, lebṣel, d acu i s-txeddmem akkit texsayt a xalti Fazya? Ur nxeddem taxsayt, ur nxeddem. Lebṣel kan, nger s aqessul-agi ibawen. D aya. Ḥaca lebṣel. Ḥaca lebṣel d leḥwal-agi. D aya. Ifelfel azeggaɣ akk neɣ? Wa iɛeddel ifelfel azeggaɣ, wa iḥemmel-itt akken d tamellalt. Kul yiwen akken i tt-iḥemmel. Umbeɛd mi tewwa, teẓḍeḍ neɣ tewwa mliḥ fettin dayen? Tewwa, ur ẓeṭṭ ara, tewwa. Itma ad yuɣal d askaf mi ara tewwa akken neɣ ẓẓay? Ad yuɣal d askaf, lɛin ur newwi ara, ma sxedment akka cwiṭ s tfelwit ad ddzent s zdaxel uqessul-nni kan akka, ad Cfiɣ d yemma-s iṛḥem Ṛebbi akka txeddem-as. Hata, tzad aya, ma d iẓid ur t-nẓad ara. Yettibnin a xalti. Ma bnin, neɣ ay wagi txeddem akka yemma neɣ a xalti. Ad teččeḍ ma s-tettafeḍ, ma teččiḍ akk amɛic terwiḍ, ad ternuḍ dinna fell-as zzyada, am yini win ur ttnekkar ara fell-as. D ddwa lɛali. Igerrez. Igerrez. Xalti Fazya, txeddmem deg wass n yennayer, yak? Deg wass n yennayer. S yiwzan-agi neɣ s wacu, neɣ seksu n temẓin neɣ acu txeddmem? Ad neɛdel seksu n temẓin, ad neɛdel iwzan. Kul yiwen d acu yebɣa ad t-yečč. Ad teɛdel yemma iwzan. Iwzan parkul yerna txeddem yemma. Ulac iquranen-agi di teswiɛt-nni. D iwzan parkul kan. Xalti Fazya, suref-iyi, wigad i ɣ-d-ittwalin, d acu umgired yellan gar yiwzan parkul akked yiwzan n temẓin? Ata llan dagi deg uxxam n seksu i sin win yebɣan ad yawi. Iwzan parkul. Timẓin ur ttaɣarent ara. Ad ttwikksent d tizegzawin, ad ruḥent s axxam ad tent-ḥukkent, alamma yekkes akk tiẓit-nni, ad tent-sfurrent. Seg usfurru, asmi ara buḥrunt, ad ruḥent ad kecment ɣer bufraḥ. Ad muḥlunt dinna, ad zzunt, ad ruḥent ad ddment tissit-nni n uxxam, ad teẓḍent dinna. D wigi umi qqaren iwzan parkul. Timẓin tiquranin, ad ddment, ad tent-smezgent, ad nsent i waman, azekka ad tent-id-kksent, ad fesrent alma kkawent cwiṭaḥ, dɣa ad tent-rrent ɣer bufraḥ. Ad ẓḍent, ad kiwent, ad zzunt deg bufraḥ, ad uɣalent ad ẓḍent kif kif. Hada yella xilaf n wannect-agi. Iwzan parkul weḥd-sen, iwzan tiquranin weḥd-sen. Igerrez akka ccbaḥa n Tmazɣa, d amgired yellan seg temnaḍt ɣer tayeḍ. Niwi-yawen-d ass-agi taddart Iwaqquren d acu-ten yisufar i sɛan seg zik, meɛna s yecban ass-agi kecmen-d akk akka, newwi-d akka cwiṭ ar igawawen, newwi-d ar wiyaḍ, nxeddem akka sebɛa n yiquranen. Sebɛa n yiquranen akk sya, sya, ad d-tawiḍ akk si lexla. Sya u sya. Tajilbant, abisṭar, lubyan tamellalt, lubyan n leɛyun. Leɛyun, cwiṭ n lḥemmeẓ, lɛedes, akked lɛedes. Lɛedes, cwiṭ n lubyan-nni taqurant-agi nesfu akkagi, wagi sebɛa isufan ad ddun akken ad seqqin fell-asen. Akka, xaṭi Fawziya, nekkni ur t-nxeddem ara, nekkni d tineggura-agi. Tura kan i ten-ḥefḍen, nxeddem-iten, llan wigad i ten-ixeddmen. Llan wiyaḍ mazal-iten xeddmen wigi. Ǧǧan-d kan. Wigi kan laṣel-nneɣ i xeddmen wiyaḍ. Wiyaḍ nniḍen kan i bɣan ad ten-xedmen wagi. Igerrez, nessaram d yennayer amerbuḥ, d win ara d-yejbun s waṭas n lfuruḥ. Acu tessarameḍ, xalti Fawziya, yennayer-agi? Yennayer-agi ssarameɣ-as ad Rebbi d yennayer d-yewwin ṣṣeḥḥa, d lehna, i d-yewwin ṛṛeḥma, i d-yewwin ccfa i yimuḍan, wala i gad iṣeḥḥan, ad ten-iṣeḥḥa Rebbi, ad ten-iɛṣem Rebbi, i gad nniḍen ad ten-icfu Rebbi, ad ten-iseḥlu Rebbi. Ad ig Rebbi d yennayer d-yewwin tafellaḥt. Ad ig Rebbi d yennayer yekksen ccix iqden axixi irkelli yellan di tmurt. Ad ig Rebbi d yennayer d-iseḥnen leqlub iqesḥen, akk fell-aneɣ, akk ɣef medden. Ad ig Rebbi d yennayer i d-yewwin lehna d ṣṣeḥḥa, i d-yewwin tafellaḥt, i d-yewwin lbaraka, i d-yewwin zzyada lɛamur-nneɣ irkelli akk i lumayes, i d-yewwin ḥellu i lumayes. Ncallah igerrez, am yeɛfu Rebbi, ssarameɣ am tazmert n tzemmurt. Ncallah. Ncallah ad nettemlili di yennayer, yennayer nniḍen. Ncallah. Syagi seg uxxam n tezmert, nekk ad d-iniɣ d axxam n tezmert, imi bio, kulci dagi bio. Tah mazal ad twalim yid-neɣ akk isufar yellan dagi, ssarameɣ-awen yennayer amerbuḥ, d win ara d-yeglun s waṭas n lfuruḥ, yennayer n tezmert, n talwit, n tayri, yennayer ara yesduklen tasa d way turew. Syagi seg uxxam n seksu seg taddart Iwaquran, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, d xalti Lfazya, tucbiḥt-nneɣ xalti Lfazya. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, syagi nniɣ-awen seg uxxam n seksu, ma yella teɛǧeb-awen tedwilt ur ttɣellut ara, tikim ɣef j'aime, commentim, tezzuzrem-tt, i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ar tufat.